السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Al-Mukarramun, para alim ulama, para guru, para sè seppo sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jamaah anggota sholawatan dzikiran malem Sennènan sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Sohibul bait, tuan rumah, tarètan fadil, Kak Mahrudin sekeluarga sè bhâdhân kaulâ jhughân hormati. Mustami'in, mustami'at rahimakumullah. Alhamdulillah, pertama-tama ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-samiyah mojhi syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èparèngè rahmat dâri Allah, èparèngè kabellasân dâri Allah, èparèngè nè'mat, taufik sarta hidayah, saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa bersilaturahim, bisa bermuwajahah, bisa ghi-pangghi bâdâ tempat ka'dinto dalam rangka menghadiri pangajian rutin, dzikiran, sholawat, dan malem Sennènan sè ampon terprogram sabbhân-sabbhân malem Sennèn sakalèyan. Dengan harapan moghâ-moghâ sadhâjâna ponapa sè èkalako dâri bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sè èjhâlânnaghi dâri bhâdhân kaulâ sadhâjâ, moghâ-moghâ èridhoana dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu, moghâ-moghâ senantiasa dilimpah curahkan kepada habibina wa syafi'ina, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Sè ka'dimma beliau ampon berhasil abhâkta bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dâri alam kabudhuwân èbhâkta dâ' ka alam ilmu pangaonèngan, dâri alam jahiliyah nojjhu dâ' ka alam Islamiyah. Saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa dhâddhi orèng bhâghus, bisa dhâddhi orèng sè ngartè, bisa dhâddhi orèng sè jhekjhek, bisa alaksana'aghi syariat-syariat Islam, bisa memakmurkan sunnah-sunnahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ paghi' yaumal qiyamah ngaollè syafaatèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè saterrossa bhâdhân kaulâ menyampaikan mator sakalangkong sè cè' rajâna dâ' ka tarètan fadil, Kak Mahrudin sakeluarga sè ampon nyiapè tempat sè èlengkapè kalabân lama', èsiapè kalabân ra'-tèra' sè cemerlang, bahkan dilengkapi kalabân sound system pengeras suara, saèngghâ kegiatan ka'dinto sajân samporna, sajân nyangkobheng, bahkan aparèng minuman bân samacemma dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sadhâjâna ka'dinto moghâ-moghâ katarèma'a mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân sadhâjâ keluargaèpon, keluarga besar dâri Kak Mahrudin, sajân sèhatta, sajân jembhârrâ, sajân ontongnga, èpabarokah sadhâjâna, na' potona dhâddhi na' poto sè soleh dan solehah sadhâjâna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin mustami'in, mustami'at, jamaah koloman sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ampon alaksana'aghi ibadah. Sè ka'dimma ibadah bhâdhân kaulâ ampon laksana'aghi secara bersama-sama, pamaosan istighfar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anyo'on sapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adzikir dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâ dengan istighfar bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Allah kasokan kaangghuy nyapora dâ' ka sadhâjâ dusana bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kasala'anna bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kakhèlapan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kasala'an, dusa, kakhèlapan dâri rèng seppona bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ru-ghuruna bhâdhân kaulâ sadhâjâ, pamimpin-pamimpinna bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ghâ-tatangghâna bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kalabân dengan dzikir dâ' ka Allah, sè partama, bhâdhân kaulâ èjhânjhi'in dâri Allah èpadhâddhiyâ orèng sè senneng. "Bi dzikrillahi tatmainnul qulub." Kalabân adzikir dâ' ka Allah, bhâdhân kaulâ ka'dinto èparèngana katentremman. Atè bisa nyaman, abâ' bisa tennang, pèkkèran bisa enjoy, saèngghâ kasompekkan sè bâdâ è bâ'-abâ'ân kalabân bâdâna dzikir dâ' ka Allah, pola mè' èkorangè bi' Allah. Kasossa'an-kasossa'an sè bâdâ è bâ'-abâ'ân èkorangè bi' Allah, bahkan bisa èpaèlang dâri Allah. Nèka dengan dzikir dâ' ka Allah. Karna pon jhânjhi ka'dinto, tatmainnul qulub. Èpatentremma bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Èpatennangnga bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Èpanyamanna bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sè nomer duwâ', istighfar. Nyo'on sapora dâ' ka Allah. Bhâghus bâ'-abâ' ka'dinto apa ngrasa jhâ' andi' sala, otabâ ta' apa ngrasa. Karna dhâng-kadhâng menurut abâ' bhender, menurut abâ' baik, ternyata menurut Allah laèn. Maka bhâdhân kaulâ anyo'on sapora dâ' ka Allah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Anyo'on sapora bhâdhân kaulâ dâ' ka Allah sè Maha Agung. Dhâddhi, kasala'an, bhâghus kasala'an ka'dinto sè kalowar secara bil lisan otabâ bil arkan. Kasala'an sè dâri ca'-oca' otabâ dâri tèngka ghuli. Nèka nyo'on sapora dâ' ka Allah. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sadhâjâ sabbhân-sabbhân lagghu, sabbhân-sabbhân sèyang, sabbhân-sabbhân malem ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Jhâ' sampè' ngalopa'aghi kaangghuy maos istighfar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di samping bhâdhân kaulâ beristighfar dâ' ka Allah, anyo'on sapora dâ' ka Allah, bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto pajhân tamba kaangghuy ca' Madhurâna sè mabersè prasangka-prasangka sè jhubâ' bhâghus dâ' ka Allah otabâ dâ' ka orèng laèn. Panyakèt-panyakèt sè bâdâ è bâ'-abâ'na ka'dinto kadhi ponapa sè èpabersèya. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ dengan istighfar dâ' ka Allah, anyo'on sapora dâ' ka Allah, jhughân anyo'on sapora dâ' ka sesama manossana. Di samping abâ' mènta sapora dâ' ka sesama manossana, berupaya dan berusaha untuk membersihkan diri kasala'an sè dâ' ka Allah, membersihkan diri kasala'an sesama manossana. Sè bâdâ è atè ka'dinto sè ghi' malarat, ta. Bâdâ pepatah mengatakan, membersihkan liur anjing sampai ècuci pèttong kalè ghâmpang dikerjakan dâri bhâdhân kaulâ sadhâjâ, tapè lebih sulit kotoran-kotoran yang melekat bâdâ è dâlem atè. Dhâddhi sè bâdâ è dâlem atè nèka sè dhâng-kadhâng la kodhu dâteng dâ' ka bâ'-abâ'ân. Ta' èkaterrowèn dâri bâ'-abâ'ân, kèng la kodhu dâteng. Dhâng-kadhâng ta' èsa-karasa polana ngabâs tatangghâ lebih hebat, lebih tèngghi, lebih rajâ, sagalanya, nah. Abâ' iri, dengki, ta' soka. Bânnè pas asokkor, "Alhamdulillah, alhamdulillah, ma' èparèng tang tarètan, ma' èparèng tang tatangghâ." Èparèng, èparèng, alhamdulillah, jhân samporna bâ'-abâ'ân, karna ngabâs tatangghâ jhân samporna. Ah, nèka kadhâng-kadhâng atè bhunten. Pas dâteng sè kotor, ya Allah. Nèka dhân kaulâ mabânnya' adzikir dâ' ka Allah, "Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim." Sampè'-sampè' bhâdhân kaulâ dianjurkan èpakon paserrèng adu'a, "Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna yanfa'una bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu, Rabbana innaka ra'ufur rahim. Nèka pakona du'a, "Ya Allah, sapora'aghi abdhina, ya Allah. Sapora'aghi tan-tarètan kaulâ sè ampon beriman sè ghâlluwân, ya Allah. Bân atè bhâdhân kaulâ anona jhâ' pairiyan dâ' ka orèng laèn, ya Allah. Jhâ' paandi' atè kotor dâ' ka orèng laèn, ya Allah. Jhâ' padengki dâ' ka orèng laèn, ya Allah." Bân saterrossa, bân saterrossa. Anèka bhâdhân kaulâ, èpakon pasal apa? Kadhâng apa? Penyakit hati nèka ta' èkaterro, èkèng dâteng. Abâ' kan padâ sèngghâ pas jengkel, pas ta' sarmo, pas andi' niyat jhubâ' bân samacemma, na'udzubillah min dzalik. Anèka bhâdhân kaulâ sè kodhu, sèngghâ bhâdhân kaulâ tadâ' bânnya'an ghâllu, abâ' bersilaturahim dâ' ka satarètanan. Abâ' tadâ' segghut ghâllu, bersilaturahim dâ' ka satatangghâ. Karena kalabân silaturahim, abâ' bisa ajumpa, "Assalamualaikum." Salah tarèn ghânèka bersalaman. Nah, ketika salaman, kesalahan-kesalahan bhâdhân kaulâ nèka kalabân napa katarèma dâri Allah. Nah, ketika abâ' bersalaman sesama muslimnya, dusa-dusa bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kesalahan-kesalahan bhâdhân kaulâ nèka pas langsung ngaloncor. Ghâgghâr. Ketika abâ' bersalaman, paikhlas bahwa abâ' kèng nyangkobhân ongghu bân satarètanan. Abâ' nyangkobhân ongghu bân satatangghâ'ân. Jadi ketika bersalaman, kassa', kesalahan sè molaè ri'-bâri'in, kadengkiyan sè melekat dâri ri'-bâri'in, dengan bersalaman, moghâ-moghâ pas èpangaloncor. Èpaghâgghâr, èpaèlang bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka èpakon pabânnya' dengan cara bersilaturahim. Pas nyo'on sapora, saporana kaulâ mungkin è bân-sabbhân abâ' abit ta' ghi-pangghi, bhâghus sè sengaja ta' sengaja, nyo'ona ta' langkong. Mungkin bâ'-abâ'ân, mungkin rèng seppo, mungkin tarètan, mungkin na' poto bâdâ kahèlapan ta' langkong, wèng ghi tore-tore, jhung saporaan. Jembhâr abâ' rassana. Anèka. Dhâddhi samping beristighfar dâ' ka Allah, jhughân torè pabânnya' sering-sering mènta sapora dâ' kapadâ satarètan. Ma'asyiral muslimin, jemaah Koloman sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi bhâdhân kaulâ sadhâjâ di samping abâ' segghut mabânnya' dzikir istighfar dâ' ka Allah, jhughân bhâdhân kaulâ jhughân pasegghut mènta sapora dâ' ka sesamanya. Terutama anèka dâ' ka rèng seppo bhâdhân kaulâ dhibi'. Dhâddhi mon ghi' bâdâ rèng seppona, kesempatan emmas dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Tadâ' segghut ghâllun. Jhâ' pabhusen kaulâ bân sampèyan, pas pon ongghu. Anyo'on sapora dâ' rèng seppona. Anyo'on sapora, anyo'on du'a restunya dâ' ka rèng seppona. Kesempatan mompong ghi' odi'. Kadhâng bhâdhân kaulâ sadhâjâ, di samping pajhât lakar Allah memberikan dâ' ka bhâdhân kaulâ jalan kesuksesan, jalan kaangghuy menuju dâ' kaontongan, jalan ghuna kaangghuy menuju dâ' ka jembhârân, di antaranya dengan jalan bhâdhân kaulâ sempa' sareng rèng seppona. Dalam artian lako mènta restu dâ' ka rèng seppona, mènta du'ana dâ' ka rèng seppona, mènta dukungan dâ' ka rèng seppona. Kenapa-napa? Abâ' nèka molaè ghi' kènè' rajâ kasala'an dâ' ka rèng seppo. Bahkan insyaallah manabi sè andi' video, mungkin pon pernah melihat video ta' ènggi, bâdâ salah seorang tokoh, orèng hebat, pon dhâddhi doktor, èdâtengngè ilham dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui mimpinya, ternyata salah satu jalan keluar kaangghuy maèlang permasalahan sè bâdâ è keluarga ghânèka, ternyata ka'dinto èpakon mènta sapora dâ' ka rèng seppo. Sampai bertahun-tahun, gara-gara binèna sakè' nèka ta' ènggi. Rèken aobât dâ' ka dokter, aobât dâ' ka tobib, dâ' ka kiyaè, ampon cem-macem sè èkalako, sampè' dhunnyana nèka èkoca' pon para' tadâ', para' tadâ'. Ternyata ketika dhunnyana pon karè sakonè', maka napa tadâ' dong, jadi kata nèka. Pas èdâtengngè ilham, bâ'ân dhuli entar ka rèng seppona. Carèta'aghi bâ'ân jârèya andi' kasala'an, sabbhân rèng towana rè sakè' atè, berprasangka ka tatangghâ, polana pèssèna sè bâdâ è bâbâna lama'an rèya èlang, niyatta terro èkabâjârâ dâ' ka tatangghâna, ketika èkabâjârâ pèssè pon tadâ'. Pas curiga ka tatangghâna. Ternyata sè ngala' pasèra? Ana'na dhibi'. Ghi' sè pon dhâddhi orèng hebat ghi' pon doktor, pas èuji bi' Allah, èuji kalabân binèna pas sakè' sara, ta' nemmo obat sampè' dhunnyana sè apo-tompo èlang. Gara-gara èkabâjâr untuk berobat, napa, alat syarat bân samacem. Ternyata ketika pon para' tompessa, pas èdâtengngè Ilham, bâ'na dhuli mènta sapora ka embu'en. Bâ'na lambâ' tao ngala' pèssèna embu'en, bâdâ è bâbâna lama'an, è bâkto jârèya embu'en sakè' atè dâ' ka tatangghâ. Ghi' pas acarèta, Bu, kaulâ èdâtengngè Ilham, Bu, anyo'ona sapora kaulâ. Apa, Di'? Sala apa bâ'na? Jhâ' engko' bâjâ la disabbhân engko' la du'aaghi bâ'na, enjâ' engko' ridha ka bâ'na sampè' bâ'na dhâddhi doktor, sampè' dhâddhi orèng sukses. Enjâ' engko' ta' berrâ' sakalè ka bâ'na. Punten, kaulâ nyo'ona sapora samangkèn, paridhâ'aghi. Apa? Binè kaulâ ta' lem bârâs, Bu. Pola melalui du'ana panjhennengngan. Anyo'ona du'ana, Bu, anyo'ona restuwaghi, saporaaghi kaulâ, Bu. Apa? Lambâ' kaulâ ghi' è bâkto SD apa SMP, ca'èpon, kaulâ ngala' obângnga sampèyan, pas è bâkto ghânèka sampèyan pas sakè' atè ka tatangghâ, andi' prasangka buru' dâ' ka tatangghâ, polana ca'èpon sampèyan terro èkabâjâr dâ' ka tatangghâ. Oh iyâ, jhâ' lakar, bâdhi nyombâ'ân ra sè ngala'. Èngghi, Bu. Iyâ, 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 kok nyoba, ya Allah. Engko' rajâ dhusa kèya berarti mon dâ' iyâ. Kok entar kok ka tatangghâ jhâ' ghi' odi', wah. Asapora padâ. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampon bânnya' dzikir dâ' ka Allah, pon bânnya' du'a dâ' ka Allah, pon bânnya' beristighfar dâ' ka Allah. Ya, terros èdâtengngè ilham, pon mabânnya' restu minta sapora dâ' ka rèng seppona, pas rèng seppona nyapora ongghu, nyatana rèng seppona pon ta' kèr-mèkkèr ghânèka. Coma rèng seppona nèka andi' sakè' atè ka tatangghâna gara-gara andi' prasangka jhubâ' upakon rowa sè ngala'. Jhâ' rowa jhâ' lako anu, lako anu, pas nèka. Ternyata nanti nèka. Alhamdulillah, sè ana' mènta sapora ka embu', ajhellassaghi jhâ' pèssè ghânèka sè ngala' ana'. Pas orèng akan sè èsangka nèka ghi' bâdâ, pas dhuli alonca', "Yu, mon kok entar, mayu entar bân, entar ongghu bân ana'an, mènta sapora." Èngghi, napa? Jhâ' kaulâ sempat andi' sakè' atè ka sampèyan. Punten, kaulâ ta' marasa. Ten kaulâ nyo'ona sapora, anyo'ona sapora, anyo'ona sapora. Èngghi, mon nyapora kaulâ. Alhamdulillah, ta' abit. Èparèng dengan izin Allah. Sehat sadhâjâna, jembhâr sadhâjâna. Ghi' masa sadhâka ka satatangghâ jâ'. Anèka. Tih bhâdhân kaulâ sadhâjâ, ghâmpang mènta sapora dâ' Allah dengan cara beristighfar, dengan atobhât, jhâ' ngolangè ongghu polè, pas mabânnya' ibâdâ, pas di samping ghânèka, ghi' ghânèka ka sesama manossana, mon andi' rèng-karèng, torè padâ jhung sapora'an. Padâ jhung sapora'an. Ma'asyiral muslimin, jemaah koloman sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. È dâlem sèttong kètab èterrangaghi, saperte lakè ngajhâri dâ' ka binè. Ketika sè binè nyeleweng, ollè lakè nèka mokol dengan cara pukulan yang mendidik. Ollè sè lakè nèka ta' napolong tèdung dengan tojjhuwân malè jherrâ binèna. Ollè rèng lakè nèka ta' nyapa dâ' ka binèna, kor jhâ' pasampè' tello arè. Nah, ngajhâri ka'dinto, manabi ngapolong tèdung tadâ' bâtessan. Maksudnya, mon ta' ghellâ' jherrâ sè binè, adâ' bâtessan. Ma' kita èkapolong tèdung sampè' samènggu, dina ma' èkarubung rengngèng. Buru apa ngrasa, "Ka', kaulâ ma' ta' mèka polong bi' sampèyan, Ka'." Umpamana. Iyâ, jhâ' bâ'na ko nyeleweng, la bawi aan bân sè rowa. Dhâ' kan kota ngarti apa? Umpamana, nah. Nah, urusan ka'dinto tadâ' bâtessan. Ta' èkapolong tèdung sampè' samènggu. Èpokol, ghi' pagghun ta' jherrâ. Dengan pukulan yang mendidik, sè ta' majhubâ', sè ta' masakè'. Nah, urusan ta' nyapa, nèka pas bâdâ bâtessan. Ta' nyapa, mon karo saarè ta' napa, umpamana. Kaka' emma' sampèyan, Ka', ta' èjâwâb. Ollè 2 arè, Ka', sampèyan pola akerjâ'â mangkèn, Ka', ta' ajâwâb. Akhirnya kan merasa, "Eh, tang kaka' ma' ta' nyapa ka engko', yâ, bâdâ apa?" Nah, kan sanèka kan? Masa ta' ngarti, kan? Tapi diingatkan bahwa mon urusan ta' nyapa, jhâ' pasampè' tello arè. Ini menandakan bahwa kabinè pelajaran sè laèn masalah ta' nyapa nèka tadâ' bâtessa, tapè mon urusan ta' nyapa, jhâ' pas sampè' tello arè. Samè sareng bhâdhân kaulâ, sataretanan, satatangghâ'ân, diingatkan, jhâ' sampè' ta' nyapa'an ka orèng sampè' tello arè. Kèdhi dhâri bâji'in umpama. Dhâri mangkella, madhâjâ bân malao, ta' salèng sapa, sampè' tello arè. Nèka dhusa rajâ, para hadirin. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sadhâjâ maksudnya napa? Pentingnya kaulâ bân sampèyan è dhâlem Islam ka'dinto kaangghuy selalu damai, kaangghuy padâ salèng sapora'an, kaangghuy padâ rugu. Mon pas sampè' ta' nyapa lebbi dhâri tello arè, bhender mon polana asholat sobbhu, dhuhur, asar, maghrib, isya, tapè èancam. Sènga' mon bâdâ orèng Islam ta' nyapa bân tarètanna bân tatangghâna sampè' tello arè lebbi, 41 arè. Sholat katola', para hadirin. 41 arè, berarti sabulân bân 11 arè. Nèka. Parcoma berarti orèng asholat ngadhep ka kiblat, dhuhur, asar, padahal, aduh, luar biasa. Ternyata katola' gara-gara amosowan bân satarètan, bân satarètanna. Ta' nyapa bân tarètanna, ta' nyapa bân tatangghâna. Nèka. Dhâddhi, dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, èpakon sadhâjâna orèng Islam, torè parugun, torè padamai, torè pasarmo. Sampè'-sampè' nyanggi buru ngajhârin ka binè, ta' ngapolong tèdung makè sampè' asamènggu ta' masalah. Tapè mon urusan nyapa bân ta' nyapa, pegghellâ dâ' remma bhâi. Makè binèna andi' kalèro, sènga' jhâ' kamoso sampè' tello arè. Bâlâi cara laèn. Nah, nèka umpamana, Ka', ghulâ pon ollè 2 arè, Ka'. Ghulâ terros terrang tersinggung, Ka'. Napa, Lè'? Setiap aku menyapa di kau, gak pernah dijawab. Bâdâ napa, Ka'? Ma' ghulâ sar nyapa ka sampèyan, ta' toyè dhibi'. Setiap ghulâ nyapa ka sampèyan, ta' toyè jâwâb. Baru, oh, berarti sampèyan padâ terro onèng, kan, Lè'? Nah, buru pas jelassaghi. Ambu èngghi, sampèyan jhâ' lako begini begitu, ya. Dikira aku gak ngerti, ta? Nah, usanèka, ya. Oke, nyo'on sapora, Ka', nyo'on sapora, Ka'. Nah, pola mè' pas ollè hidayah dengan cara ta' èsapa karo 2 arè. Nah, nèka. Pon nyarè jhâlân cara laèn, napa? Mungkin dengan cara ta' èsapa, pon jhâ' sampè' 3 arè, dengan cara jhâ' apolong tèdung, dengan cara bes-bes umpamana. Mon sè binè' nèka nyalèwè. Para hadirin sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi bhâdhân kaulâ sadhâjâ, mon urusan kasarmowan, mon urusan kadamaian, mon urusan karugunan, lakar parènta sè luar biasa dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Ponapa? Ma'lè bhâdhân kaulâ è dhunnya nèka odi' kalabân tennang, lebbi-lebbi paghi' yaumal qiyamah. Nah, nèka. Karena terus terang, punya teman 1000 ghi' korang, tapè andi' moso kasorang, uduh, nyalèkkonna luar biasa. Sar-kasaranna, ghulâ andi' kanca sampè' èbuwân, makè pas dâtengnga kabbhi ka tang roma, tadâ' sella'an. Nah, nèka. Tapè mon andi' moso tèbâ karo kasorang, nyalèkkonna luar biasa. Kan saka'dinto ghi, kan nèka. Dhâddhi bhâdhân kaulâ sadhâjâ, mon pon andi' moso, naudzubillah min dzalik. Sè biyasana abâ' la nyamana jhâlân dâ' bârâ', gara-gara bâdâ moso, adhu, ma' bâdâ tang moso, nyeleweng dâ' bârâ' ka dâ' nyeleweng dâ' bârâ' jhâlân laèn. La jhâ' nabi nama sè tojjhu. Ghânèka. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan mon terro tennang, torè parugun sadhâjâna, padamai sadhâjâna, pasarmo sadhâjâna, lebbi-lebbi è dhâlem rumah tangga dhibi'. Dhâddhi, antara lakè bân binè nèka merupakan ujung tombak di dalam keluarga. Mon pon sè lakè lako tak-bhuntakan ka sè binè, sè binè lako tak-bhuntakan ka sè lakè, jangan disalahkan. mon ana' abhânta ka rèng seppo. Karna kèya ghânèka. Apa, Cong? Ma' abhânta ghi' buru ka emma'. Nah, apa, Pak? Mon empèyan sè ribâ, sè lo kata abhânta ka emma'. Èrè kan ghulâ padâ nyaman, apa empèyan ta' padâ emma'. Padâ sakè' atè ghulâ, Pak. Ah, parah, naudzubillah min dzalik. Ghânèka. Jadi, ghulâ bân sampèyan, ketika kita menemukan suatu permasalahan lakè binè, mon ghi' bisa ya rim-rim, mon ghi' ètangalè rèng laèn. Mon ghi' ètangalè ana', mon ghi' ètangalè rèng seppo, mon bisa rim. Buru maso' ka dâlem kamar, kamusyawarah ka dâlem kamar. Sèra onèng ketika maso' kamar, niyatta jhubâ', mè' pastè bâli' bi' Allah. Pastè bhâghus. Kan sangat dinto. Rim ghâllu ghi' bâri' luar. La ghâllu roma apa? Rim. Ina bi' dhâggi' mon ghi' bâri' kamar. Èkoca'na. Umpama rim mon ghi' luar. Oh, pas ka dâlem kamar, nah. Sèra onèng mon pon maso' ka dâlem kamar, ma' èkasè bâli' bi' Allah. Sè asal abâ' niyat jhubâ', sè asal abâ' pon niyat jahat, tapè ketika ka dâlem mè' pastè bâli'. Alhamdulillah, engko' bilâ pangara la ca'-ngoca'na tang binè, ternyata èsambut dâri binè dengan rahmat, dengan belas kasih sayang. Nah, nèka bânnè ca'-ngoca', ènjhing ka dâlem ternyata berbuat yang baik. Nah, para hadirin sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka bhâdhân kaulâ sadhâjâ torè pabânnya' beristighfar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân pabânnya' mènta sapora dâ' kapadâ sesama manossana, dâ' ka rèng seppona, dâ' ka ru-ghuruna, dâ' ka tatangghâna, torè bhâdhân kaulâ pajhât jhumbâghusân, saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ èpadhâddhi orèng sè samporna è dhunnya sampè' ka akhèrat, dhâddhi orèng sè jembhâr è dhunnya sampè' ka akhèrat, bhâdhân kaulâ bisa along-polong polè paghi' bâdâ è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ kakasaran, kalopotan, kasala'an, anyo'ona sapora, manabi bâdâ baiknya, mari kita laksanakan secara ghân kamampuan abâ' dhibi'. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malem Senin sè bhâkal dâteng tangghâna Junaidi bârâ'ân Bumbao.